Бэйэм булана тэһаамай баҕа санаам диэн дьоҥҥо өй-санааттан өй-санаа кулута буолууттан уһуктуу барыан наада диибин. Тойдохна наһаа ыгылла сылдьаллар дьоннор. Өй-санаа кулута буолан наһаа ыгылла сылдьаллар. Ол ыгыллыы эккэ сииҥҥэ бэриллэр. Ойбоҥҥо киирэн лахна барыта хымныыр. Онноор ойбон кэнниттэн ити обу гимнастиканы оҥордохна растяжка онноор табыллар сатанар. Уу хымнатар. Итинник ыһыллыы гылыйыы туохтан дии саныыгыный? Өй-санаа. Информация эйгэтигэр олоробут. Наһаа элбэх информация бар диэн дуу эбитэр? Өй-санаа наһаа өйгө-санааҕа киһи ылларда. Ол иһин буолан ити наһаа элбэхтик киэҥ куйаар диэн этэбит дии. Ол кэм киэҥ куйаары ким да билбэт ээ. Киэҥ куйаары наһаа тылга эрэ билэбит, киэҥ куйаар диэн тугун билбэппит. Киэҥ куйаар диэн нууччалыы эттэххэ пространство. Киэҥ куйаар по пространство. Ол пространство киэҥ куйаар ханнык кэмҥэ аһылларый? Өй-санаа култууттан тэйдэхинэ биирдэрэ. Киһи аһылыннаана, санаатынан аһылыннаана буоллаа дии. Ол ол онно энергия барыта онно сытар. Ки билиэти мин биоэнергетик бытан ти рамканы маннык үлэлээччибин ди. Аны дьону маннык кэмэдээн иин көрдөххө, аураларын иин кэмэдээн көрдөххө наһаа ыһыллыбыт буолар. Уонна ауралара наһаа кыра буолар. Тоойдохна киһи төрүөҕүттэн энергията аччаабытынан барар, өй-санаа кулута буолан. Өй-санаа наһаа элбэх энергияны ылар. Инньэ гынан ол энергия хуох буолан кыайан ити киэҥ куйаарга кыайан киирбэттэр. Киэҥ куйаарга киирэргэр эн улахан энергиялаах буолуоххун наада. Ону хайдах толорунан иһиэхтээҕий киһи? Онто медитация диэни ыытабын, семинардары ыытааччыбын. Онно сылдьыбыт дьоннорго сылдьыбыт дьоннор онтон истэннэр өйдүүллэр. Ити бэйэни үөлэннэхтэргэр эрэ ыытаҕын дуу эбэтэр ким ким баҕар сылдьан Ким баҕалаах? Ким баҕалаах? Төһө туһалыырый көмө көмөлөспүт дьон баар да холобур Баар бөҕө баар. Аргыларын да тохтоппут дьон элбэхтэр, табахтарын да тохтоппут дьоннор элбэхтэр. Ыгыйылыыттан тахсан хуоллара аһыллан эмиэ барбыт дьон маннык атын дьоллоох, атын оҕус олоххо үктэммит дьоннор эмиэ элбэхтэр. Ол бартан бартан хуоттуу ааҕа сылдьыбаппын. Бартан ыытан иһэбин. Бу аан дойду дьонугар барытыгар сыһыаннаах той эбэтэр саха дьонугар дуу тоҕо диэтэргин сахалар оттон биллэн турар сэмэй норуот диэн ааттанабыт дии аны буоллаҕына үөрүүгүн хомолтоҕун кистии дьаҕын туттуна дьаҕын барытын искэр манна онтон бүгэн бүгэн араас дьайыылаах буолуон сөп буолаа дии киһиэхэ Итиде холура эмоцияны тутар буоллахына наһаа блок үөскүүр. Ити энергия тоҥон хаалар. Энергия маны хамныы дьахтаах. Ол тоҥон хааллаҕына энергия тоҥон хааллаҕына ити ити туох диэн меридианы диэн эти акупунктурнай точкаларга Кытай кытайдар кинилэригэр ити восточный восток эмтээһинигэр ити мэлдьи баар буолар дии меридианы дии меридиан сердце меридиан почек итиннэ блок үөскээн хаалар итиннэ энергия барарыгар сүүрээнигэр барарыгар ол блок үөскээтэ даҕаны онтон эмиэ ыарыы булан сөп ол иһин итиидик эмиэ өйтөн санааттан итиидик ыарыы ыалдьыбыт дьоннор наһаа элбэхтэр эмиэ Оччотугар аан дойду киһитин барытын ити хабан эттин дуу? Холобура бу олох сахаларга эрэ сыһыаннаах эттин дуу? Сахалар мин сабыылаахтар диэн этэбин. Отону бу туһаайан этэбин. Ол иһин балана аһыллыахха наада. Арыллыахха наада киэҥ куйаарга. Ол киэҥ куйаарга киэҥ куйаарга сылдьааччы ити икки хастаах оҕо. Оҕону санааҥ икки хастаах оҕону. Ити сылдьар. Киэҥ куйаар. Ол кэмтэн икки сааһыттан сабыллар. Онтон өй тутар. Өй тутар. Өй диэн тугуй? Ааспыт кэм бу. Ол ааспыт кэм киһиэхэ мин диэн өйдөбүлү үөскэтэр. Бу мин диэн. Бутта. Холобура, эти төрүөххүттэн бу күҥҥэ дылы киһи хас сыл олордо, уон сыл буоллун, хүрбэ сыл буоллун, отут сыл буоллун, ол олорбута барыта түмсэн-түмсэн опыта. Билиитэ-көрүүтэ барыта түмсэн-түмсэн маннык нууччалыы эттэххэ кристаллизация диэн ааттыыллар. Маннык тоҥон мин диэн өйдөбүлү үөскэтэр. Ол мин диэн дьэ бу үчүгэй, бу куһаҕан диэн араарар. Вот би араарабыт үчүгэй куһаҕан. Ону хайдах араарабытый? Ол опытыттан араарабыт. Биһи бэйэбит опыппыт атын киһи опытыттан эмиэ атын буллайа. Бары опыппыт биир буолбатах. Ол малана опыт барыта арааһынай буолан, хас биирдии киһи бэйэтин эйгэтигэр олорор. Ол иһин эйгэ кырдыгар конфликт үөскүүр. Ол иһин этиһии охсуһуу хаһан да бүппэт. Ити эйгэлэр аһылла иликтэринэ этиһии охсуһуу бүппэт, сэрии тохтообот. Аргылааһын тохтообот, ылсыы-бэрсии, уорааһын, тохтааһын тохтообот. Бу манна үлэлиэххэ наада. Аамай. Хас биирдии киһи өйдөөн ылынан киэҥ куйаарга киирии. Киирии буоллаҕа. Арыллыы. Ол аата киэҥ куйаарга киирэхнээн хаха нуучча диэн онно уже суох. Биһи холура ким эрэ нууччабын, ким эрэ хахабын, ким эрэ туора омукпун диэтэ даҕаны конфликт үөскүүр. Мин дьон человечествоттан тэйэн хааллым. Ол малана туох диэн ааттыыллар дии холура национализм диэн тугуй диэтэххэ, это нууччалыы эттэххэ племенной инстинкт самовосхваления. Мин дойдум, мин сирим, мин тугум, мин, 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 мин. Иннэ диэн барда даҕаны уже национализм көрүҥэ барда диэн. Ол иһин конфликка қалар. Онтон ини олох бу өйдөөбүт уонна куйаарга аһыллыан баҕарар дьон элбэх да. Онто мин наһаа ити социальнай тохторго онтон онон манан ити медитация буоларын ыытааччыбын биллэриилэри семинардарын буолалларын онтон кэлиитэ олох аҕыйах. Дьон хайдара ханнара хаччы кутуллар, ханнара туора кутуллар семинары буолар диэтэхтэринэ дьонно ыстаналлар. Онтон киэҥ куйаарга аһыллан бэйэн энергияҕын толорор. Эгоҕын хуох гынар турукка киириигэ диэн бары эголыбытын тутуһан баһадьаллар. Мин диэни. Тоҕо ол мин диэни үһүтэрбит киһи киэҥ куйаарга үктэнэр ба. Огон онтон аккаастанар аҕыйах ахсааннаах. Бу тибээн олоҕун уопутунан элбэхтэ дьарыктанан бу сөбүлүүр көрүҥҥэр кэлэҥҥин, эйгэҕэр кэлэҥҥин бу олох олоҕум дьарыга диэн уларыттын дуу эбэтэр холбура бутан бэйэн идэлээх үлэҕин кытта илдьэ сылдьаҕын дуу? Илдьэ сылдьабын. Ханна химир дьоннор ыйыталлар, химир кимиэхэ эрэ туора проблемалаах химир тиийэн кэлэллэр ба. Онно химир үлэлиибит ба. Тиматыгар. Тойохна ыгыллыы наһаа элбэх. Ол ыгыллыыттан хэбээстээн таптал да суох, олоххо үөрүү да суох буолаалла. Барыта ити холура тугунан көрдөххө маятник олоҕор олоробут диэххэ. Үөрүүнү тас өттүттэн киһи эккирэтэр. Киһи үөрүөн баҕарар буолайбыт да. Ол иһин үөрүөн баҕарар, иннигин омолоон холура ол үөрүүнү тас өттүттэн эккирэтэн буллаҕына, ол үөрүүтэ төптөрү хомуйууга барар. Маятнигын төптөрү барар. Итини ити муудараһын, ити тугун билэр киһи аҕыйах. Ол иһин бу двойственность диэн ааттыыллар икки өрүттээх. Бу икки өрүт нөҥүө өттүгэр таххыахха наада. Ону аны ол өй санаа кулутуттан таххыы. Ол онно сытар киэҥ куйаар. Талыллыбыт дьон аҕыйах киһи итиннэ кэлэрэ үчүгэй дуу эбэтэр бука бары тон итинник кэҥээн аһыллар быт үчүгэй буолуо этэ дуу эн хайдах сыаналыыгыный? Оннук буоллаҕына биирдэ дьоллоох олох кэлэр ба. Ол кэлэ илигинэ дьоллоох олох кэлбэт. Дьол диэн тугуй? Хас биирдии киһи барыта Бэйэтигэр өйүгэр санаатыгар толкуйдуур. Тэмим дьиэтэ суох киһи бу дьиэлэннэхпинэ дьоллоох буолуом дии саныыр. Ким эрэ мен бу туура атыыластахпына, туура буллахпына дьоллоох буолуом дии саныыр. Эбэтэр аҥаарбын буллахпына, кэрэ аҥаарбын буллахпына, эбэтэр уолбун буллахпына дьоллоох буолуом дии саныыр. Дьол диэн эн киэҥ куйаарга сытар. Ол киэҥ куйаары үктэннэхинэ биирдэ эрэ дьоллоох буолаҕын, ол киэҥ куйаары үктэннэхинэ биирдэ эрэ тапталы булаҕын. Таптал онно баар эмиэ. Бу манна ол ону тирэхтэнэ тирэхтэммэккэ эрэ ол дьон булаана холобура таптал дии саныыллара ардыгар буолаана улаҕатын буолар. Ол ити арахсыы элбэх буолар. Ну, ити таптал диэн киэм куйаарга баар таптал. Онно аһыллыкка наада. Оча бидер ол киирэр эйиэхэ бэҕэр. Киһи ханнык баҕар сааһыгар ити аһыллар баҕа санаата кэлиэхтээх туу эбэтэр син биир бу мындыр сааһыгар кэлбит киһи оннукка кэлэр ту. Ити арааһынай мин буоллаана холобура бу кэлин Кастанедаттан булан ылбытым. Карлос Кастанеда диэн истибиккит буолуо дии. Элбэх киһи аахпыта буолуо. Кини буолаана туох диэн ааттыыллар кинилэр бу туохтарга киирии диэххэ биһи хахалар буолана абаалар диэн ааттыыбыт диэн кинилэр буолана ол атыннык ааттыыллар эбит үтүө кини индейстарга үөрэммитэ диэн Дон Хуаҥҥа онно буолана бу хищники диэн ааттыыр хищники диэн ол аата нууччалыы эттэххэ мирское сознание. Ол аата иҥсэ киһиэхэ баар буоллаҕына, ордурҕааһын баар буоллаҕына, ити барыта хищниктэр сылдьаллар. Ол аата хищник киһини олоҕун дьаһайан киирэн барар диэн. Ол дьаһайан киирэн баран, ити биһи автовокзалга сылдьар дьоннор бааллар диэн. Олорор сирэ, уота, дьиэтэ, үлэтэ, һуох. Бииштэр диэн ааттыыллар. Ол ол хищниктэр буолаана кэлин падальщиктарга диэн быраҕаллар эбит. Киһини сиэн, киһи сырдыгын, киһи духовнай сырдыгын сиэн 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 баран падальщикка быраҕан кэбиһэллэр. Николай Николаевич, мин булана бу элбэх арыҥа киһититтэн мин саастыы дьонтон ыйытан көрөм. Холобура, мин спортунан дьарыктаммытым, саҥа саҕалаатым диэххэ дьарыктаммытым үһүс ыйыгар барда. Ол кэмҥэ диэри тон эдэр сааспар дьон олох үҥкүүһүт этим. Онтон биллэн турар дьиэ кэргэн, үлэ-үлэ, оҕо-оҕо-оҕо, түбүк быыһыгар сылдьаҕын, бириэмэ куруутун бэйэҕэр тиийбэт курдук. Онтон ити бу спорт кэлиэҕиттэн хаддара бириэмэм бэйэтэ да аттарыллан иһэр. Сатанан иһэр курдук уонна туругум тупсубут курдук, өйүм-санаам уларыйбыт курдук. Итиата холобура мин аан бастаан бу спорттан саҕалаатым диэххэ да, эмиэ холобура арыгыга, табахха көрүүм уларыйда. Туох диэххэ маннык эйгэн эмиэ уларыйда спорду холобура сөбүлүүр дьоҥҥо талаһаатыыр эбиккин, кэпсэтэ эбиккин. Теата олата киирэн эрэр до диэн. Олата холобура мин көлүөнэм ыччата спорттан ин саҕалаабыт буоллахтарын олата тугура өйдөөн бу саҕалаан эрэллэр диэн киһи ону оннук ааттыыр ду хуохту. Миэхэ холура мин билиҥҥи хааспар буолах улахан уларыйыы дьаһаныбын, бэйэбин кыайыы дьаһаныбын. Хайа да өттүнэн аллахха иһиммирити хамнаныы бөҕө буолар. Үчүгэй бөҕө бу. Итинэ тохтообокко өссө ити эпикалы көтөр икки кынаттаах буолан көтөрүн курдук биир өттө духовность, биир өттө материальнай тэҥҥэ барыахтаах диэн. Оча биирдэрэ дух сознания көтөр диэбит курдук. Холора спортынан дьарыктанан баран киһи оттон туох диэххэ Өйүн санаан химбит тосту уларыйар буллаа дии. Улата аһылларын, тугура ылынарын эмиэ уларыйар. Онно сөпсөһөҕүн дуу? Онтон спорт өттүгэр онтон этиҥ сииниҥ була. Этин сиинин дьарыктаммыт киһи ити көрдүҥ ди холобура Ото саҕалааһын быһытан аттыахха хөп булаа ди аһыллыыга. Аргы уже табаах барда холобура өйдөөһүн кэллэ. Итидик өй санаа уларыйан иһэр ба. Онтон буоллаҕына бу духовность өттүгэр буоллаҕына киһи өйдүөн наада. Холобура тылыгар сытар духовностька диэн. Духовность дух. Дух диэн тугуй? Холобура этэллэр диэн олорор мин дууһам ытыыр диэн. Дууһа таабата. Эго ытыыр. Ити баарын эппит маннык ааспыт кэм барыта маннык холбоно-холбоно ман ааспыт кэм диэн өлбүт кэм бар. Ол өлбүт кэм киһини халайа сылдьар буоллаҕына эн бу олоххун эмиэ өлөрөн киирэн барар. Ол иһин киһи уһуктуон баҕарар онтон. Ол уһуктуон баҕаран ол иһин ити аргыа охтооһун барар, наркомания барар, туохха барар. Кыратык арааһына ити туох экстримнэр эмиэ баар буолаллар. Ол туохханнара атахтарын баана-баана били муостаттан ыстаналлар игин. Тоҕо ыстаналларый? Тоҕо оннук ыстаннахха аҕыйах күндэҕэ өй тохтоон хаалар. Улаата аһылла түһэн. Эбэтэр улаана творческай хоос дьоннор холобура наһаа кэрэни көрдөхтөрүнэ күн таккыыта, күн киириитэ өй тохтоон хаалар. Өй санаа. Аҕыйах күндэ. Ол тохтооһуна ити таптал, ити ити иэйии, ити барыта туох кэрэ. Билигин аныгы үйэҕэ ити духовнай сыһыаны тарҕатааччы диэххэ да духовнай практиктар диэннэр наһаа элбэх буоллулар эн онно хайдах сыһыаннааҕыный? Итиннэ мин этэбин учууталлар диэннэр элбээтилэр диибин учууталлар. Учууталлар диэн тугу ол аата учуутал буоларга эйигин ханнара институкка үөрэтэллэр ба. Институкка үөрэттилэр, ол аата бу учууталлар ханнара эмиэ үөрэннилэр, ханнара биллилэр, көрдүлэр, туохтаатылар, онтон дьэ атын дьоннору үөрэтэн бардылар. Онтон эн киэҥ куйаарга киирэн ыллахха, ол оннук киһи олох атыннык биэрэр. Тойдаха кини итиннэ уже тирэхтэммит киэҥ куйаарга. Ол иһин кини этиитэ, кини үөрэҕэ олох атын буолар. Ото хайдах ол үөрэтиигэ киһи кэлиэхтээҕий холобура баҕар наһаа сабыылаах киһи бар буолуо бу аһыллыбыт туолбут, толору энергиялаах, билиитин биэриэн сөп, арыйыан сөп, дьоҥҥо көмөлөһүөн сөп буолар эрээри, кини оттон учуутал буолар туох диэххэ сөбүй? Талаана аһылла илик бэлиэр аһылла илик буолуон сөп. Таһаамы мэһэй мин диэн ба, эго мин диэн. Итини өйдүөххэ наада, эгоны. Дохна хорох эго олох мин диэн манык түөстэрин тоҥсунайха диэн дьоннор бааллар буолла. Мин аҕай диэн. О, мана өй санаа чуумпурдаҕына, өй санаа чуумпуга киирдэххинэ оччо биирдэрэ аһыллар. Ол аһыллыыта наһаа интириэһинэй буолар. Хайдара ардыгар туора маннык эн территориализованнай сценаҕа туора буолар театрга кэлэҕин онно сценаҕа занавес аһылларын курдук аһылла түһэр. Уна атын эйгэ арылла түһэр. Мин 2003 сыллаахха ити Нирвана диэн ааттыыллар, Небеса диэн ааттыыллар, ити туохха киэҥ куйаар сырдыгар киирэн ылбытым. Мастерга, просветленный мастерга үөрэнэ сылдьан, семинарга сылдьан, семинарга сылдьан. Ол нер сиһим дэлби ыдьыбыта. Ол семинар кэмигэр. Ол дэлби ыдьан ыдьан икки күнү быһа бүтүн икки күнүнтэн наһаа ыдьан дэмин нэһииччэ ыдьыбытым. Онтон бүтэн баран бүтэһик күнүгэр сарсыарда биэскэ бүппүппүт. Ол бүтэн баран дьэ билигин тарҕаһабыт диэн буолла. Билигин бу күн тарҕаһабыт. Эбиэккэ утуйуҥ, эбиэккэннэ биир медитация буолуо, онтон дьэ тарҕаһабыт диэн буолла. Мен утуйа бардым. Утуйа барарбар хоспор сытар уолаттар утуйа сыталлар этэ. Мен сытарбар бириэмэни көрбүтүм будильникка биир уолга будильниктаах этэ, алтаны көрдөрөр этэ. Дьэ, оҥорорбун барытын оҥордум диэн баран, дьэ оннук эпикал здесь сейчас диэн мэлдьи этэллэр бу духовнай өттүгэр көрдөөччүлэргэ. Ол ити неделяны быһа семинары быһа здесь сейчас диэн онно дьутум. Онно дьаман дьэ ол хытаатым кытта харахпын химээтим кытта лаппаахым ыккардыттан тоноҕоһум быыһыттан ол шар ыгыллан таххыбыта мячик. Ол түгүнүк мячик ыгыллан таххан баран дэлби маннык вибрация барда. Ол вибрация бара бара кэтэхпин сайар. Кэтэхпин сайдаҕына хараам хабыылаах чалҕан көрөбүн дьиннээх чалҕан. Уонна чалҕаҥҥа сып-сырдык уот. Тэтидик уот күөс саҕаланна, мин булана бэйэбэр эттим бэйэбэр. Те бу өлүү да буолар буолааны ылынабын диэтим. Билбэппин бу туох буолан эрэрбин. Те өлүү да буолааны ылынабын диэтим. Бас биринэн кэбистим. Туох буоларынан буоллун диэн. Иннэ гынаатым олох наһаа түргэтаан барда, кэтэхпин сай да сай, ол вибрациялы вибрациялы шар. Чалҕан бөҕө, уот бөҕө, уонна биирдэ сып-сырдыкка хүтэн хаалдым. Сып-сырдык. Онто будильник тыаһаата. Будильник тыаһаатыгар онтон харахпын арыйдым. Көрбүтүм тоҕус час. Алтаҕа сытабын, мин санаабар үс-түөрт секунда ааспыт курдук этэ. Маны олан үс час ааспыт. Онно бириэмэ суох. Ол эйгэҕэ бириэмэ суох, ол сырдыкка. Олоро биэрдим, өйдөөтүм, хан туора буолбутун, ол сырдыкка киирбиппин, туох буолбутун. Олоро биэрбитим, олох көтө сылдьар курдукпун, эппэр хаамар хуох курдукпун, ханна аты иһиттэн бэйэбин кэтээн көрөбүн. Хууна бардым, этим хааным үөрэ көтө хуунар, мин бэйэм хантан эрэ бэйэбин кэтээн көрөбүн. Аһыы бардым, оччолорго ол күн эти иһибэтэхпинэ аһаабатах курдук этим. Манна булана ол күн тиийдим услубойга хассырда хассырдан аһылыкка хассырдан аһылыкка дьэ эти аҕалбыттар пүрүөҕэ маннык бачаҥлы өйдүүбүн арыйым көрдөхүнэ наһаа ыарахан ас улахаллара тардар кыайан сиир кыам суох диэн бэйэбин өйдөөтүм иэбэтим киир кыам суох диэн өйдөөн барамын бу наһаа ыарахан ас диэн барамын бэйэбиттэн аҕыйан кэбистим уонна 2003 сылтан этсибэппин букатын. Ол ата вегетарианец. Ого, вегетарианец. Это веган диэҥин ду? Балык иибин. Балык оннук кэлбэтэ, ол эккэ оннук кэлбэтэ. Онтон дьэ салаат иһима күлэдии барбытым дьэ түгүрүччү кэрэ да кэрэ. Ити биһи өй санаа кулутуттан араҕыстахпытына эггэ аһыллан кэлэр олох наһаа кэрэ. Эн граница суох буолар эбит. Икки хастаах оҕоннук эми. Границата суох. Онтон дьэ өй санаа кулута буолан хаалабыт, бүлэнэ аалабыт. Бүлэннибит даҕаны дьэ ол оҥкойбутун көрдөнөн киирэн барабыт. Олохпутун быһа. Ким эрэ материальнай өттүгэр охтон хаалар, ким эрэ хайар өттүгэр баран хаалар. Ити гынан дьэ көрдөөн-көрдөөн баран дьэ хуолун хатаан булбут киһи төптөрү духовноһыгар төннөн кэлэр. Дьонно билэр. Хас биирдии киһи арылыннаана чоона итин ити турукка киирэн сөп дуу, эбэтэр син биир туора бу төрүттэриттэн бэриллибит күүстээх, айылҕалаах киһи дуу? Киһи барыта бар. Киһи барытыгар. Хас түүн аайы эн киирээн таххаан онно. Ол кэм барыта автомат быһыытынан билбэккин көрбөк өйдөбөк. Тойдохна дириҥ утуйууга биһи онно сылдьабыт. Бары. Николай Николаевич биирбитигэр ыҥырыыны ылынаҥҥын кэлэн бэйэн бу ураты көрүүгүн, сөбүлүүр дьарыккын кэпсээбиккэр махтал. Эн баҕа санааларын толохторун баҕарабын. Махтал. Тымныы уунан сайҕаныы туһунан бүгүн кэпсэттибит. Ону ааһан туран бу киһи куйаар кытта эмиэ ситимнээх буоларга дьулуһуохтаах, аһыллыыга дьулуһуохтаах диэн бу этиини эмиэ ырыттыбыт. Холобура бу хас биирдии көрүҥүнэн киһи туругун тупсарар ньымалар хас биирдии киһи талыыта. Манна киһи сүрэҕинэн, сөбүлээн, өйүнэн ылынан кэлиэхтээх диэн. Оннук толкуйдаахпын мин. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун.